Tripura, Manipur, Indian tongnai. Bangla haktor, Myanmar haktor, joto suh zaga wo je haktor wo, haktor wo, Kaubru khupo no naisao tongnai rao. Gonda Thoisa wo narikel bagan hing yagmo, Naningra blung berai naithaima, akhe akhe ksung wo ksung wo Bru para rao tongsa ye phaimo kma pai ye thanng ha naithaima. Taoh wo khe Tripura sorkar bai khe berai ye naithaima khe ye hoih yag ha. Abo dei bai no tini yo Bru ongja ye, Bru ni wamung, soimung, khahmung rao bai khe ye bono tini yo phnuh saopai ja ou. Gonda Toisa wo tongnai lugo rao. Tini yo rsa nching wamung, soimung chung akhe phuh wo tang ye chámo. Abo wamung soimung rao no tini yo chung bangma rung ya, mmung mai ya khe paupai ye thanng ha. Tini abo rao no keha, keha khe mmung soi ye thah ye explain rao khe ye khnari ou. Tini brang chrai yagmo dei yo pah le sipai ya, mmung rao pho no kaham khe sapai mai ya, khe abo explain khe thing yo pah kasouhmo pho no ong ya, brang maimo jora wo khe ye explain khe ye bono khnari jam se. Aro bo nang joto bo brang explain khe thing yo gothe souh ya, kromo rao tong pho nang joto no uaingsouh khruh nai hing se. Mani ni baoh ye bo, ro wo achouhma tong mi sa sa ni gere. Chini Bru tradition ni mani rao phunai bai ye. Nrao tini yo achouhmo zaga le kma zaga phi sitsa? Narikel Kunja. Ma khe mi Narikel Kunja wo le sa? Promo mela choli mi. Ja kaubari mas tong hing ta, he kaubari mas sagari sa. De ma. Ro promo mela choli thing yo, ro chung khe chini Reang ni culture ni mani khunoi rao tui ye, sningmung khe tui ye phai mi. Je sning ya rao boro mung pho semo tong khe kma kma khe yag nai, abo rao pa nang mung sung nai khe bo khe kma khe chung abo sanai nang no. Chini broi rao ni taimung rao kma rao ni pa. Abo le kma phi saga di. Je siyama rao le siya. Jang bo first. Bo de. Sahka, he abo. Mai rao tong yagmo mai, mane, mai ra pai ye, mai bang chai khe yagmo abo. Hing khe abo lainangmo khe? Bo de. Boro khe tau, tau ni, mane tau, boro khe tau rao, mai rao chokmo. Tre keha khe? Bo de. Mai bang chai bo khe bo, mai rao, mai rao lai bai khe, mai tong yagmo, mai khoihpai, mai suhpaimo no. Abo taoh keha? Bo khe, boro pho, akhe no. Mai rao no, bo bai bo same se. Hing khe abo tola bo sa saga di pa. Chini Reang ni yakha rao. Bo khe da, bo da, bo di ma, bo da bai khe chung houh tangmo. Are bo khe mphang ni. Bo khe toi langa. Hing khe bo khe dola, dola ka khe. Boro khe bo muichru rao kma rao damo. Hing khe bo khe bo chahkhoi khouh. Kharpani bano. Hing khe bo khe bo le sosingha, boro khe ba le chichaimo manoi ni, chini morok marok, maimung rao, maimi rao chichaimo. Hing khe bo khe ba le, chini bo khe thao, steing ni thao bano bo khe. Hing khe bo le lakhu, bo lakhu bo khe bo khe, bo khe watoi rao phai khe chung, chom ya ma khe sakao di khe hongmo, chini akhe khe ya ma. Bo khe bo tau panjo no, bo khe tau ni no, bo khe tau ni. Hing khe bo khe bo spai. Chini Reang rao bo taohma bo ni khe. Hing khe bo khe bo, o, taohma, o, khuh bo khe. Hing khe bo, hing khe bo khe bo le chini Reang rao chung hayouh tha hing khe. Aro wo, ati hayouh kan tha hing khe bo bai khe manoi rao ri rao tinangmo chung. Hayouh kan thanng phuh wo, hor tinangmo. Hor nai gari. Tong gari, kha, kha. He, ake, to sa are khe phai. Hing khe, tale, teba nung no le sni nai gbangma se ska, joto sni pai o, are bo ye kau bari ma hing ya phi ba bo ye. Nung le je aro phin ro tong thing ro, jang pho se kmai ma ong tong bo ye, nini mmung sa sa khnari gari mmung boi, de ma. Aini mmung le Rebika Reang no. Para khe? Para khe bo Narayanpur Mok para, Gonda Tuisa ni. Khakchang ha. Nana jang khe bo channel nai ye tongnai rao no tre buskang wo video ka bai sa nai ba panda wo bo channel bai nang tongnai di.